གྲོགས་པོ་ཚོ་ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཨ་ནི་དེ་རིང་གི་སློབ་ཚན་ཐུང་ཐུང་ཅིག་རེད། མང་པོ་བེད་སྤྱོད་བྱས་པའི་ཚིག་ནང་ནས་དེ་གཅིག་travail་རེད། ཨ་ནི་travail་འདི་མང་པོ་ཚིག་གྲུབ་ནང་ལོགས་ལ་ག་འདྲ་བེད་སྤྱོད་བྱེད་ཐུབ་ཀྱི་རེད་ལབ་ཀྱི་འདུག་ད་ལྟ་ལབ་ཀྱི་ཡོད། དང་པོ་འདི། Elle travaille dans un magasin de vêtements. མོ་རང་གོས་ལོག་ཚོང་ཁང་ནང་ལ་ལས་ཀ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རེད། Elle ལབ་ན་མོ་རང་གི། Travaille ལབ་ན་ལས་ཀ་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རེད། Dans ལབ་ན་ནང་ལ། Un magasin ཚོང་ཁང་། De vêtements གོས་ལོག་གོས་ལོག་ཚོང་ཁང་ལབ་ན་དུག་ལོག་ཚོང་ཁང་ལབ་ན། Un magasin de vêtements. Un magasin de vêtements. ཨོ་ཡ། གཉིས་པ་འདི། Je cherche un travail. Je cherche un travail. Liaison བྱེད་ཀྱི་རེད། Cherche un travail. Je cherche un travail. ངས་ལས་ཀ་ཅིག་འཚོལ་གྱི་ཡོད། ལས་ཀ་ལབ་ན་travail། ལས་ཀ་ཅིག་un travail། མཚམས་མཚམས་ལ་je cherche du travail། དོན་དག་གཅིག་པ་རེད། ང་ལས་ཀ་འཚོལ་གྱི་ཡོད། En ce moment ལབ་ན་ད་ལྟ། ད་ལྟ་མང་ཆེ་བ་maintenant རེད་བ། མཚམས་མཚམས་ལ་en ce moment། En ce moment, je cherche du travail. ང་ད་ལྟ་ལས་ཀ་འཚོལ་གྱི་ཡོད། ང་ད་ལྟ་ལས་ཀ་འཚོལ་གྱི་ཡོད། གསུམ་པ། Qu'est-ce que vous cherchez comme travail ? Qu'est-ce que vous cherchez comme travail ? ཁྱེད་རང་གིས་ལས་ཀ་ག་རེ་ཅིག་འཚོལ་གྱི་ཡོད། ཡང་མིན་ན་ཁྱེད་རང་ལས་ཀ་ག་འདྲ་ཅིག་འཚོལ་གྱི་ཡོད། Qu'est-ce que vous cherchez comme travail ? ལས་ཀ་travail། Chercher འཚོལ་གྱི་ཡོད། འཚོལ་གྱི་ཡོད། ཁྱེད་རང་གིས་vous། Qu'est-ce que ག་རེ། ག་རེ་ཅིག་ཡིན་ན་ཧྥ་རན་སི་གི་ནང་ལོགས་ལ་དེ་comme travail། Qu'est-ce que vous cherchez comme travail འདི་ཚིག་གྲུབ་བཟོ་སྟངས་མི་ཚད་ཅིག་རེད། Vous cherchez quelque chose། ཁྱེད་རང་ཅིག་ག་ཅིག་འཚོལ་དུས། Qu'est-ce que vous cherchez comme vêtements ? ཁྱེད་རང་གིས་གོས་ལོག་ག་རེ་ཅིག་འཚོལ་གྱི་རེད། འཚོལ་གྱི་ཡོད། གོས་ལོག་ག་འདྲ་ཅིག Comme ལབ་ན་ནི་ག་འདྲ་དང་ཏོག་ཙམ་འདྲ་བོ་རེད། འདྲ་བོ་ཡོད་རེད། ཁྱེད་རང་གིས་ལས་ཀ་ག་འདྲ་ཅིག་འཚོལ་གྱི་ཡོད། ཨོ་ཡ། ཨ་ནི་བཞི་པ་འདི། Qu'est-ce que vous voulez faire comme travail ? ཁྱེད་རང་གིས་ལས་ཀ་ག་རེ་བྱེད་འདོད་ཡོད། Qu'est-ce que vous voulez faire comme travail ? ཁྱེད་རང་གིས་vous། Qu'est-ce que ག་རེ། Comme རྒྱ་གྲུ་དེ་དེ་ནང་བཞིན། Voulez ཟེར་ན་འདོད་པ། Faire ལབ་ན་བྱེད། Voulez faire ལབ་ན་བྱེད་འདོད་ཡོད། ཁྱེད་རང་ཡིན་ཙང་བྱེད་འདོད་ཡོད། ཁྱེད་རང་གིས་ལས་ཀ་ག་རེ་བྱེད་འདོད་ཡོད། Qu'est-ce que vous voulez faire comme travail ? འོ་འདི་དྲི་བ་གཅིག་རེད། ད་ནི་ལྔ་པ། Je suis prêt à faire toutes sortes de travail. Je suis disposé à faire toutes sortes de travail. ང་ལས་ཀ་ག་རེ་ཡིན་ནའི་བྱེད་ཆོག་ཆོག་བྱེད་འདོད་ཡོད། ང་ལས་ཀ་ག་རེ་ཡིན་ནའི་བྱེད་ཆོག་ཆོག་བྱེད་འདོད་ཡོད་ཟེར་ན། ག་རེ་ཡིན་ནའི་toutes sortes de ལས་ཀ་travail, toutes sortes de travail ལས་ཀ་ག་རེ་ཡིན་ནའི་བྱེད་ཟེར་ན་faire, faire toutes sortes de travail ལས་ཀ་ག་རེ་ཡིན་ནའི་བྱེད། Je suis disposé à, je suis disposé à ཡང་མིན་ན་je suis prêt à ཟེར་ན། ང་ག་རེ་ག་རེ་བྱེད་ཆོག་ཆོག་བྱེད་བསྡད་ཡོད། ཆོག་ཆོག་བྱེད་བསྡད་ཡོད། Je suis prêt à faire toutes sortes de travail. འོ་དེ་མི་ཐོག་པོ་ཚིག་གྲུབ་ཅིག་རེད། ཨ་ནི་དྲུག་པ། Si je pouvais avoir un travail rapidement, je serais content. Si je pouvais avoir un travail rapidement, je serais content. ང་ལས་ཀ་གཅིག་མགྱོགས་མྱུར་རག་སོང་ན་སྐྱིད་པོ་བྱུང་། རག་སོང་ན་ཡང་མིན་ན་རག་ཐུབ་ན། ཡང་བུ་མོ་ཡིན་ན་je serais contente. Si je pouvais avoir un travail rapidement, je serais contente. ང་བུ་མོ་ཡིན་ན་contente ལབ་དགོས་རེད། contente། བུ་ཡིན་ན་content། content ལབ་ན་ནི་སྐྱིད་པོ་བྱུང་། Je serais content. ང་སྐྱིད་པོ་བྱུང་། དེ་མ་འོངས་པ་རེད། Je serais content. Avoir ལབ་ན་ནི་རག་རག་པ། Pouvoir avoir ཡང་ན་pouvait avoir རག་ཐུབ། ཨ་ནི་si ལབ་ན་ན་རེད་བོད་ཀྱི་ཐོག་ལ། Si je pouvais avoir un travail rapidement. གལ་ཏེ་ང་ལ་ལས་ཀ་ཅིག་མགྱོགས་མྱུར་རག་སོང་ན་སྐྱིད་པོ་བྱུང་། Je serais content. Je serais contente. Rapidement ལབ་ན་མགྱོགས་མྱུར། Rapidement. ཨོ་ཡ། བདུན་པ་འདི། Est-ce que vous avez une spécialité? ཁྱེད་རང་ལ་ཆེད་ལས་ཡོད་པས། Spécialité ལབ་ན་ནི་ཁྱེད་རང་ལས་ཀ་འདི་ནང་ལ་མཁས་པོ་ཡིན་པ་དེ་ས་ལས་ཀ་ལས་རིགས་གཅིག་ཡོད་རེད་པས་ཟེར། ཆེད་ལས་ཡང་ཟེར་གྱི་རེད་བོད་ཀྱི་ཐོག་ལ། Est-ce que vous avez une spécialité? གཅིག་བྱས་ན་ནི་Pôle emploi གི་མི་དྲི་གི་ཡིན། ཨ་ནི་བརྒྱད་པ་དེ། Je suis à l'aise avec les soins pour les animaux. Je suis à l'aise avec les soins pour les animaux. Les animaux ལབ་ན་སྲོག་ཆགས། Les soins ལྟ་སྐྱོང་བྱེད། Les soins སྲོག་ཆགས་ལ་ལྟ་སྐྱོང་བྱེད། Les soins pour les animaux. ང་སྲོག་ཆགས་ལ་ལྟ་སྐྱོང་བྱེད་རྒྱུ་ལ་གོམས་འདྲིས་བྱེད་ཀྱི་ཡོད། གོམས་འདྲིས་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་ཟེར་ན་je suis à l'aise, je connais bien དེ་འདྲ་རེད། ཨོ་ཡ། དེ་རྗེས་ལ་དགུ་པ་དེ། Est-ce que vous avez une expérience professionnelle dans ce domaine? Est-ce que vous avez une expérience professionnelle dans ce domaine? ཁྱེད་རང་ལས་རིགས་དེ་ལས་ཀའི་ཉམས་མྱོང་ཡོད་པས། Expérience professionnelle ལབ་ན་ལས་ཀའི་ཉམས་མྱོང་། Dans ce domaine ལས་རིམ་འདི་ལ། Dans ce domaine de travail, dans ce domaine. Est-ce que vous avez une expérience professionnelle dans ce domaine? ཁྱེད་རང་ལས་རིགས་དེ་ལས་ཀའི་ཉམས་མྱོང་ཡོད་པས། ཨ་ནི་10པ། Je suis habitué à faire ce travail. ང་ལས་ཀ་དེ་བེད་ གོམས་ཤག Je suis habitué à faire ce travail. བྱས་ན་གོམས་ཤག་ཟེར་ན་je suis habitué à། རྦད་ཟེར་ན་je suis complètement habitué. Je suis habitué à faire ce genre de travail. Ce genre de travail. Ce genre ལབ་ན་འདི་འདྲ་ཡང་མིན་ན་འདི་འདྲའི། ལས་ཀ་འདི་འདྲའི། Ce genre de travail. Je suis habitué. ང་རྦད་གོམས་ཤག་ཨ་ནི། Vous avez combien d'années d'expérience professionnelle dans le domaine ? Dans le domaine. Domaine ཟེར་ན་ནི་ལས་རིགས། ལས་རིགས་དེ། ལས་ཀའི་ཉམས་མྱོང་ལོ་ག་ཚོད་ཡོད། ཁྱེད་རང་། ཁྱེད་རང་ལབ་ན་vous། ཡོད་ཟེར་ན་ནི་avez། Vous avez། ཁྱེད་རང་ག་རེ་ག་རེ་ཡོད། ཁྱེད་རང་ལ་ག་རེ་ག་རེ་ཡོད། Combien d'années d'expérience ? Combien ལབ་ན་ག་ཚོད། ག་ཚོད། ལོ་ག་ཚོད་ཟེར་ན་combien d'années། ཉམས་མྱོང་། L'expérience. ལས་ཀའི་ཉམས་མྱོང་ཟེར་ན་l'expérience professionnelle. Vous avez combien d'années d'expérience professionnelle dans le domaine, ཡང་མིན་ན་dans ce domaine ལབ་ན་ཡང་འགྲིག་གི་རེད། Attendez, je compte. ཕྱོགས་གསུམ། Attendez, je compte. ཏོག་ཙམ་སྒུག་གནང་དང་། ང་བརྩི་གི་ཡོད། J'ai 5 ans d'expérience. ང་ལུག་རྫིའི་ལས་ཀའི་ཉམས་མྱོང་ལོ་ལྔ་ཡོད། J'ai 5 ans d'expérience comme berger. Berger བྲིས་ཡོད་རེད། ག་པར་འདུག D'expérience, ཡང་མིན་ན་d'expérience professionnelle comme berger. འོ་དེ་རེད། ལས་ཀའི་ཉམས་མྱོང་། Expérience professionnelle. ལུག་རྫིའི་ལས་ཀའི་ཉམས་མྱོང་ལོ་ལྔ་ཡོད། J'ai 5 ans d'expérience professionnelle comme berger. ལས་རིགས་འདིའི་ནང་ལ། ལས་རིགས་འདིའི་ནང་ལ་ང་ཉམས་མྱོང་ལོ་ལྔ་ཡོད་ཟེར་ན། J'ai 5 ans d'expérience professionnelle dans ce domaine. ཡང་ལབ་ན་འགྲིག་གི་རེད། དཔེ་ཆ་བཞག་ན། Et j'ai travaillé environ 10 ans avec du gros bétail. ནི་ང་གནག་ཕྱུགས་དང་སྒོ་ཕྱུགས་བདག་གཉེར་བྱེད་ཡས་ཀྱི་ལས་ཀ་ལོ་10་ཙམ་བྱས་པ་ཡིན། འདི་ག་རེ་ལབ་ཀྱི་རེད། J'ai travaillé environ 10 ans avec du gros bétail. Environ 10 ans ལབ་ན་ལོ་10། ལས་ཀ་ལོ་10་བྱས་པ་ཡིན། J'ai travaillé environ 10 ans. ལས་ཀ་ལོ་10་བྱས་པ་ཡིན། འོ་ཡ། དེ་རྗེས་ལ་15་པ། Je connais aussi le travail d'agriculteur. འོ་དེ་ནི་ང་ཞིང་པའི་ལས་ཀ་ཡང་ཤེས་ཀྱི་ཡོད། Je connais aussi le travail d'agriculteur. Agriculteur ལབ་ན་ཞིང་པ། Le travail d'agriculteur, ཞིང་པའི་ལས་ཀ། Le travail d'agriculteur. Mais je ne suis pas à l'aise avec les ordinateurs. ཡིན་ན་ཡང་ང་གློག་ཀླད་ལ་གོམས་འདྲིས་བྱེད་ཀྱི་མེད། ཡིན་ནའི་ང་གློག་ཀླད་ལ་གོམས་འདྲིས་བྱེད་ཀྱི་མེད་ཟེར་ན། Mais je ne suis pas à l'aise avec les ordinateurs. Les ordinateurs ཟེར་ན་གློག་ཀླད། À l'aise avec les ordinateurs, གློག་ཀླད་ལ་གོམས་འདྲིས་བྱེད། Pas à l'aise avec les ordinateurs, གློག་ཀླད་ལ་གོམས་འདྲིས་བྱེད་ཀྱི་མེད། Je ne suis pas à l'aise avec les ordinateurs, ང་གློག་ཀླད་ལ་གོམས་འདྲིས་བྱེད་ཀྱི་མེད། Mais je ne suis pas à l'aise avec les ordinateurs. དེ་mais དེ་ཡིན་ན་ཡང་ཡང་མིན་ན་ཡིན་ནའི། ཨ་ནི་17པ། C'est très utile pour trouver un travail. ཡང་མིན་ན་c'est très utile pour trouver du travail. C'est ལབ་ན་དེ་ནི། Un travail ཡང་མིན་ན་du travail ལས་ཀ། Un travail ལབ་ན་ལས་ཀ་གཅིག། འཚོལ་ཡ་ལ། Pour trouver. Très utile ཕན་ཐོགས་ཞེ་པོ་ཡོང་གི། དེ་ནི་ལས་ཀ་འཚོལ་ཡ་ལ་ཕན་ཐོགས་ཞེ་པོ་ཡོང་གི། ཧྥ་རན་སི་གི་ཐོག་ལ། C'est très utile pour trouver du travail. ཕན་ཐོགས་ཞེ་པོ་ཡོང་། ཕན་ཐོགས་ཞེ་པོ་ཡོད་རེད། 18པ། Est-ce que je peux avoir une formation dans ce domaine ? Est-ce que je peux avoir une formation dans ce domaine ? ང་ལས་རིགས་འདི་ལ་སྦྱོང་བརྡར་སྤྲད་ཐུབ་ཀྱི་རེད་པས། Avoir une formation, སྦྱོང་བརྡར་སྤྲད་པ། Je peux avoir une formation, ང་ལ་སྦྱོང་བརྡར་སྤྲད་ཐུབ་པ། Est-ce que je peux avoir une formation ? ང་ལ་སྦྱོང་བརྡར་སྤྲད་ཐུབ་ཀྱི་རེད་པས། Est-ce que je peux avoir une formation dans ce domaine ? ང་ལས་རིགས་འདི་ལ་སྦྱོང་བརྡར་སྤྲད་ཐུབ་ཀྱི་རེད་པས། ལས་རིགས་འདི་ལ། ལས་རིགས་དེར། Dans ce domaine ཟེར་གྱི་རེད། ཧྥ་རན་སིའི་ཐོག་ལ། Dans ce domaine. ཨོ་ཡ། ཨ་ནི་19པ། Ce travail est difficile. ལས་ཀ་དེ་ཁག་པོ་འདུག། Ce travail est difficile. 20། C'est un travail difficile. འདི་ལས་ཀ་ཁག་པོ་ཅིག་རེད། འདི་ལས་ཀ་ཁག་པོ་ཅིག་རེད། Ce, C apostrophe T, འདི་རེད་ཤག། Un travail ལས་ཀ། Difficile ཁག་པོ་ཅིག་རེད་ཤག། C'est un travail difficile. འདི་ལས་ཀ་ཁག་པོ་ཅིག་རེད་ཤག། 21། C'est quel genre de travail ? Genre ལབ་ན་ནི་འདྲ་རེད་བ། Quel genre གང་འདྲ་ཡང་མིན་ན་གང་འདྲས། C'est quel genre de travail ? ལས་ཀ་འདི་གང་འདྲས་ཅིག་རེད། C'est quel genre de travail ? ལས་ཀ་འདི་གང་འདྲས་ཅིག་རེད། 22། C'est un travail qui demande de la concentration. C'est un travail qui demande de la concentration. ཀླད་པ་དཀྲུག་ཡག་གི་ལས་ཀ་ཅིག་རེད། ཀླད་པ་དཀྲུག་ཡག། De la concentration. ཀླད་པ་ཟེར་ན་le cerveau ཡིན་ན་ཡང་འདིའི་ནང་ལ་ལབ་ཀྱི་མ་རེད། ཧྥ་རན་སིའི་ཐོག་ལ། སྐབས་དེ་དུས་ཀླད་པ་600་གི་ལས་ཀ་ཅིག་རེད། C'est un travail qui demande de la concentration. 23. Je ne suis pas doué pour ce travail. ང་ལས་ཀ་འདི་བྱེད་མཁས་པོ་ཡོད་མ་རེད། Doué pour ལབ་ན་མཁས་པོ་ཟེར་གྱི་རེད། Pour ce travail ལས་ཀ་འདི་བྱེད། ལས་ཀ་འདི་བྱེད་མཁས་པོ་ཡོད་མ་རེད། Pas doué pour ce travail. ང་ལས་ཀ་འདི་བྱེད་མཁས་པོ་ཡོད་མ་རེད། Je ne suis pas doué pour ce travail. ཨ་ནི། Je ne suis pas tellement doué pour ce travail. ང་ལས་ཀ་འདི་བྱེད་མཁས་པོ་རང་ཡོད་མ་རེད། མཁས་པོ་རང་ཡོད་མ་རེད་ལབ་ན། Pas tellement doué. མཁྱེན་སོང་གས། Je ne suis pas tellement doué pour ce travail. 25. Je ne suis pas doué pour ce genre de travail. ང་ལས་ཀ་འདི་འདྲའི་བྱེད་མཁས་པོ་ཡོད་མ་རེད། ལས་ཀ་འདི་འདྲའི། Ce genre de travail. ཨོ་ཡ། ཨ་ནི། J'ai changé de travail ལབ་ན། ངའི་ལས་ཀ་བརྗེ་པོ་བརྒྱབ་པ་ཡིན། ངའི་ལས་ཀ་བརྗེ་པོ་བརྒྱབ་པ་ཡིན། J'ai changé de travail. བརྗེ་པོ་བརྒྱབ་པ་ཟེར་ན་changer, changer de ག་རེ་ག་རེ། ལས་ཀ་བརྗེ་པོ་བརྒྱབ་པ། Changer de travail. དེ་འདས་པ་ཡིན་ཙང་བརྒྱབ་པ་ཡིན་ཟེར་ན། J'ai changé de travail. ངས་ལས་ཀ་བརྗེ་པོ་བརྒྱབ་པ་ཡིན། Tu as changé de travail. ཁྱེད་རང་གིས་ལས་ཀ་བརྗེ་པོ་བརྒྱབ་པ་ཡིན། རེད། བརྒྱབ་པ་རེད། ཨོ་ཡ། 27། Aujourd'hui, on va discuter et puis décider de quelques nouvelles orientations pour votre recherche de travail. ཨོ་ཡ། དེ་ཚོ་ཁག་པོ་འདུག་དེ། Aujourd'hui ལབ་ན་དེ་རིང་། On va discuter. ང་ཚོས་གྲོས་བསྡུར་བྱས་ནས། ང་ཚོ་གྲོས་བསྡུར་བྱས། On va discuter. ནས་ཟེར་ན་et puis། ལས་ཀ་འཚོལ་ཡག་གི་བྱེད་ཕྱོགས་གསར་པ། Alors, quelques nouvelles orientations pour votre recherche de travail. Recherche de travail, ལས་ཀ་འཚོལ་ཡ་དེ་རེད། ལས་ཀ་འཚོལ་ཡ་དེ། La recherche de travail. ཨོ་ཡ། བྱེད་ཕྱོགས་གསར་པ། གསར་པ་ལབ་ན་nouvelle orientation. Orientation དེ་མོ་ཚིག་ཡིན་ཙང་nouvelle ལབ་དགོས་རེད། ཁག་ཅིག་ཟེར་ན་quelques། Décider ཟེར་ན་གཏན་འཁེལ་བྱེད་ཀྱི་ཡིན། On va décider. ང་ཚོ་གཏན་འཁེལ་བྱེད་ཀྱི་ཡིན། ཨོ་ཡ། བྱས་ཙང་། Aujourd'hui, on va discuter et puis décider de quelques nouvelles orientations pour votre recherche de travail. ཟེར་ན་དོན་དག་ལ། དེ་རིང་ང་ཚོས་གྲོས་བསྡུར་བྱས་ནས་ལས་ཀ་འཚོལ་ཡག་གི་བྱེད་ཕྱོགས་གསར་པ་ཁག་ཅིག་གཏན་འཁེལ་བྱེད་ཀྱི་ཡིན། ཨོ་ཡ། ཨ་ནི་28པ། Est-ce que vous avez pu finir ce travail? ཁྱེད་རང་ལས་ཀ་དེ་འཁྱོལ་སོང་ངས། ཁྱེད་རང་ལས་ཀ་དེ་ཚར་སོང་ངས། Est-ce que vous avez pu finir ce travail? 29། J'ai presque fini. སྐྱེལ་འགྲོ་ཡོད། སྐྱེལ་འགྲོ་ཡོད། ཚར་འགྲོ་ཡོད། J'ai presque fini. 30། Je n'ai pas tout à fait fini le travail exigé par le responsable. Le responsable ཟེར་ན་སྦྱིན་བདག་སྦྱིན་བདག་ཡང་མིན་ན་le patron། ཡང་མིན་ན་le chef། སྦྱིན་བདག་སྦྱིན་བདག་གིས་བསྐུལ་གནང་བའི་ལས་ཀ་དེ་ལེགས་གྲུབ་བྱེད་ཐུབ་མ་སོང་། ལེགས་གྲུབ་བྱེད་ཐུབ་མ་སོང་། Je n'ai pas pu très bien finir, tout à fait finir. ཨོ་ཡ། ངས་ནི་finir ཡོད་རེད། དགོངས་དག་Je n'ai pas pu tout à fait finir le travail exigé par le responsable. Le travail exigé, བསྐུལ་གནང་བའི་ལས་ཀ་སྦྱིན་བདག་གིས་བསྐུལ་གནང་བའི་ལས་ཀ། Le travail exigé par le responsable. ཡང་མིན་ན་le travail exigé par le patron. ཡང་མིན་ན་le travail exigé par le chef. སྦྱིན་བདག་ཟེར་ན་དེ་འགོ་ཁྲིད་ཡང་མིན་ན་དབུ་ཁྲིད་ནང་བཞིན་རེད་བ། ཨོ་ཡ། 31། Il a avoué son erreur dans son travail au directeur. ཁོང་གིས་ལས་ཀ་ནོར་པ་དེ་འགོ་ཁྲིད་ལ་ངོས་ལེན་བྱས་སོང་། ཨོ་ཡ། ཨ་ནི་ང་ཚོ་དུམ་བུ་གཅིག་བར་དུ་བྱེད་ཀྱི་རེད། དེ་རྗེས་མ་བསྐྱར་དུ་ལབ་ཀྱི་རེད། ཨོ་ཡ་ཡ། ངས་ཁྱེད་ལ་ཚང་མ་གཏོང་གི་ཡིན། དེ་ཡག་པོ་སྦྱང་རོགས་གནང་། ཨོ་ལགས་སོ། ཉིན་མོ་བདེ་ལེགས།